Pathian thu thiang ni milau ngai thla ang u Genesis bung somli panga chang khatatanga chang somni pariat ilau ngai thla ang tin Joseph chu akianga ding zong te ma a chuan a in sum zo talawa mi zong hi ka hne na ta kal chhuat tir vek ro u ti in a awa ti chuan Joseph a unau te hne na a in shia tir chung zong akianga tuma anding lava tin atap taroya ti chuan ai gupta hovin an shia a faro achung te poin an sheboka tin Joseph chuan a unau te hne na Joseph khakani kapa chu aladammo ati a nima sela a unau te chuan an chang theilawa ama a chuan mang ang takin an omta ani tin Joseph vekin a unau te hne na khongai takin miron nai teu ati a ti chuan an vanaya tin an ni chuan in unau pa Joseph ai gupta rama lo pui tura in shalakha kani nima sela hetakal tura mi shalawang hian lungai su ula ma ni in hodu hek su mi tenun na chandam turin pathianin in ma a milautir masa ani hi he kum ni chung hian he rama hian tam alo tlata a kum nga alabaka chumi chung zong leile hi a om lawanga bulak po a om hek lawang ti chuan leya hian chithla te zwa saktur che ule chandam na ro pui takin nungdama ka omtir na tur che u in pathianin in ma a hian milautir masa ani chuti chuan hetami kaltir tu hi nangni in nilawa pathian ani zoke ani chuan faro apa a le achung te zong ho tu a le ai gupta ram zong ro rel tu a misiam ta a rang takin kapa hne na han kal ula a hne na ifapa Joseph chuan heti hian ti a pathianin ai gupta ram zong ho tu a misiam ta ka hne na lo chuk ro reiron rial su ti chuan gosen rama i omanga ka kiang nge ya hian i om don nia nang le ifa te le itu te nen i beram rual te le i bong rual te le i nei zong nen chuta chuan keiman ka chaw mangche tram tur kum nga ala om si a chuti chuan i lo re thei da ange nang le i chung te le i nei zong te nen khan han ti ang che u tin ngai te u nang ma ni mit nge le kanau Benjamin mit nge in keima ka nge in asoilai in mureng ani tin ai gupta rama karo puina zong thu le in thil mu zong thu hi kapa in shilanga kapa churang takin heta in ron shwai thlatura ni ati a tin a ir le anau Benjamin a ir chuk to in atapta a Benjamin apo a ir chuk to in atapta boka tin a unau te zong chu a fopa ata khum ta theva chumi hnuwa chuan a unau te chuan thukho chang an soipui ta a tin Joseph a unau te an local ti thu thang chu faro ina chuan an lo sheta a chu chuan faro ale achia hlo te chu atilom hle a tin faro chuan Joseph hne na i unau te hne na heti hian ti ro u insa te chu bu phurtir ula chuak ula kanan rama kal ro u tin in pa le in chung te chu ruai ula ka hne na hian local ro u ti chuan ai gupta ramathil tha te hi ka pe ang che u a he ramathil om thaber te hi in eidon nia ti ro thu ka pe ache heti hian ti ro u in fanau te tan le in nupui te tan ai gupta ramatang hian tolai lirte la ula
in pa shwain local ro in bung ro po ngai to do su ai gupta ram zong zong athil tha apiang hi in ta anisi a ti in shil ro ati a ti chuan Israel fa ti chuan chu tiang chuan an ti a tin Joseph chuan faro tu pek ang chuan to lai lirte an hna ape a kalkong atan ei tur ape boka an za anena silfen in thlang na te ape thawa Benjamin hna phei chuan tangka zathum le silfen in thak na panga ape a tin apa hna chuan hetiang hi athona sabeng tung som ai gupta ramathil thapur le sabeng tung nu som kalkonga apatan bu le changle ei tur phur athona chuti chuan a unaw te chu atir chhuaka an kalta a tinani chuan an hna kalkonga in haulo turin fim khur ro ati a tin ai gupta ramata chu an han chawa kanan rama an pa Jacob hnen chu an han thlenga tin anena Joseph kha alo ladama agupta ram zong zong rorel tu ani ti in an shila tin athin amit sula an thu chu a oi si lo tin an hna Joseph tu soi zong zong chu an shila tin a chuan na tur to lai lir Joseph an athon te chu a han mu chuan an pa Jacob pathin lung chu a har ta huaya tin Israel chuan atok ta ka fapa Joseph chu nungdamin alo la omani takhi ka thi ma in ama ka zuk mu ang atita a lalpan thu mal som ro se amen